пултӑр. Акӑ тата тепӗр эрне те вӗҫленсе пырать. Апла пулсан хӑнӑхнӑ йӑлапа иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Ыранхи ӗҫсене тӗрӗс палӑртас тесен паянхи лару-тӑрӑва аван пӗлмелле. Уйрӑм ҫыннӑн пурнӑҫӗнче те ҫапла, ушкӑнсемпе пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлӗнче те, патшалӑх аталанӑвӗнче те. Эрнекун Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчипе Игорь Комаровпа тӗл пулчӗ. Сӑмах тӗпрен илсен республикӑн кӑҫалхи 5 уйӑхри экономика аталанӑвӗпе халӑхӑн пурнӑҫ шайне ҫӗклесси пирки пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫири элчине Игорь Комарова кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче Екатеринбург хулинче иртекен «Иннопром» пӗтӗм тӗнчери промышленноҫ куравӗнче «СПИК 2.0» ятарлӑ инвестици контрактне алӑ пусса ҫирӗплетессе палӑртрӗ. Ҫак контрактпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсен производствине хута яма палӑртнӑ. Проект хакӗ 2 миллиард тенкӗ ытла пулӗ. Ҫулталӑкне 8000 трактор кӑларӗҫ, ку сахалтан та 500 яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне йӗркелеме май парӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров канашлу хыҫҫӑн тӗп хулари «Созвездие» вӗрентӳ учрежденине ҫитсе килчӗ. Ҫӗршывра темиҫе хутчен чи лайӑх ача сачӗ пулса тӑнӑ тӗслӗхлӗ садикӑн 2 корпусӗнче паян 28 ушкӑн ӗҫлет. Унсӑр пуҫне кунти инклюзивлӑ центрта сывлӑхӗнчен хавшак ачасем валли хушма 2 ушкӑн йӗркеленӗ. Сӑмах май, Игорь Комаров ача садне ахальтен килмен. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Ӑна шӑпах сусӑр ачасене аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ. Хальлӗхе пилот шайӗнчи проекта 3 регион хутшӑнать. Палӑртнине чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаканни Чӑваш Ен. Инноваци технологийӗсем ҫине таянса аталанакан садике паян 850 ытла ача ҫӳрет. Вӗсенчен 47-шӗ сывлӑхӗнчен хавшак. Кунашкаллисене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӗсемпе психолог, логопед, дефектолог тата ытти специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те специалистсемпе онлайн мелпех кунта сӗнӳ-канаш илме пултарать. Ку тӗллевпе колл-центр та йӗркеленӗ. Ача садӗнче вырнаҫнӑ бассейнра ачасем хӗлӗн-ҫӑвӗн шывра чӑмпӑлтатса ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Сусӑрсем валли те оборудовани вырнаҫтарнӑ. Тӗпне кантӑк экран лартнӑ хӑйӑр ещӗксем ҫинче пӗчӗккисем тӗрлӗ эреш, ӳкерчӗк тума кӑмӑллаҫҫӗ. Ахальтен мар психологсем хӑйӑр пӗрчисем пӗчӗккисен аллисене сӗртӗнни вӗсене лӑплантарнине, ҫав вӑхӑтрах аталанма пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров садик ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн кунта ҫӳрекен сывлӑхӗнчен хавшак ачасен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулчӗ, вӗсене хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Пӗлтӗр Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫумӗнче 4 хутлӑ ҫӗнӗ реабилитаци корпусӗ ҫӗклеме пуҫларӗҫ. Хальлӗхе кунта палӑртнӑ ӗҫсен 67% яхӑн пурнӑҫланӑ. Ҫитес ҫул вӑл халӑха йышӑнма пуҫламалла. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров Чӑваш Енре пулнӑ май унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Реабилитаци корпусне ҫӗклесси пирки ыйтӑва пӗрремӗш хут 10 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗпе иртнӗ тӳрӗ линире хускатнӑ. Пӗлтӗр кунта пысӑк ӗҫсем пуҫланнӑ. Пӗр сменӑра 200 ҫынна йышӑнма пултаракан амбулатори уйрӑмӗ, 24 вырӑнлӑ стационар, операци ирттермелли блок тата ытти те. Пурте пӗр ҫӗрте 3000 тӑваткал метр ытла лаптӑкра вырнаҫать. Ҫурт тулашне туса пӗтернӗ, ӑшӑ тытӑмне те янӑ. Шалти ӗҫсене 40% таран пурнӑҫланӑ. Вӑл хута кайни сипленекенсемшӗн меллӗ пулмалла. Унсӑр пуҫне кунта ют тӑрӑхран килекенсем валли гостиница хӑпартаҫҫӗ. Центр хӑй те вӑй илсе пырать, ҫӗнӗлӗхсене кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Кӑҫалтан электронлӑ система вӑя кӗнӗ. Пациентсем медицина кӗнекине пӗрле йӑтса ҫӳремеҫҫӗ. Наши врачи, наши медицинские сестры, они не ведут бумажных носителей никаких. То есть вот так вот выглядит примерно дневник пациента. Сипленме килекенӗн пур кӑтартӑвӗ те пӗр вырӑнта упранать. Халӗ тата кунта вӑчӑра системӑна кӗртеҫҫӗ. Пациент кабинетран кабинета ҫӳренӗ чухне вӑчӑрари штрих-код ҫырӑнса юлать. Вӑл вара информаци тытӑмне куҫать. Кунта Пушкӑртран, Мари Элтан, Чӗмпӗртен, Атӑлҫири тӑрӑхсенчен шӑмшак чирӗнчен сипленме ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров центр ӗҫӗ-хӗлне ырларӗ. Сыватмӑшра тухтӑрсемшӗн те, сипленекенсемшӗн те хӑтлӑ пулнине, ӗҫе ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Иртнӗ эрнере Питӗрте тӗнче шайӗнчи экономика форумӗ ӗҫлерӗ. Ун ҫинчен эпир кунсеренех хыпарласа тӑтӑмӑр сире. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревре Олег Николаев тӗрлӗ пӗрлешӳпе, ҫавӑн пекех ытти регионсемпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе чылай килӗшӳ алӑ пусрӗ. Ҫирӗплетнӗ ӗҫлӗ хутсемпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ тытӑма аталантарма ҫӗнӗ варкӑш килмелле. Ҫурҫӗр енчи хулара пулнӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ культурӑпа, суту-илӳпе тата ыттипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Чӑн малтанах республика Пуҫлӑхӗ этнографи музейӗн ертӳҫипе Юлия Купинапа тӗл пулчӗ. Санкт-Петербургри этнографи музейӗнче чӑваш халӑх историне, культурине, кун-ҫулне сӑнлакан 5000 яхӑн экспонат упранать. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тимлӗх уйӑрмалли тӗп ен – тавра пӗлӳ, истори, этнографи енӗпе паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесси. Чӑваш наци музейӗ малтан та этнографи музейӗпе ҫыхӑну тытнӑ. Малашне тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлес шанӑҫ пур. Хамӑр музей япалисене вӗсен музейӗнче реставраци тунӑ опыт та пур пирӗн. Унсӑр пуҫне эпир конференцисем ҫавӑн пек ҫавра сӗтелсем вӑхӑтӗнче чӑваш наци культури ҫинчен калаҫакан темӑсемпе пӗр-пӗринпе калаҫса каласа паратпӑр. Нумаях пулмасть, сӑмахран, вӗсен ӗҫченӗ пирӗн пата килсе кайнӑччӗ, эпир те хутшӑнатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗҫченсем те этнографи музейӗнче стажировкӑсене кайса курнӑ опыт пур пирӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек ӗҫлени малалла пирӗн культурӑна лайӑхрах тӗпчеме пулӑшӗ. Питӗрте алӑ пуснӑ тепӗр килӗшӳ пирӗн патра туса кӑларакан тавара пысӑк лавккасен сентрисем ҫине илсе ҫитерме пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Магнит» предприятин тӗп директорӗпе Ян Дюнингпа ӗҫлӗ хут ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал лавккасенче ятарлӑ лапамсем, фермер лавккисем уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен Урал калий пӗрлешӳпе те ӗҫлӗ малашне. Предприяти республикӑна пӑрлӑ ҫулсене тирпейлеме калит хутӑшпа тивӗҫтерме шантарать. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Самара облаҫӗн правительстви суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗ. Пенза облаҫӗпе те ҫакӑн йышши хут ҫирӗплетнӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ял хуҫалӑх, транспорт. Чӑваш Енри кашни тытӑма цифра хатӗрӗсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Социаллӑ тата экономикӑн тӗп тытӑмӗсене тӗпрен улӑштармалли стратегие Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Чӑваш Енри кашни яла пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтермелле. Пӗрлӗхлӗ тишкерӳпе лару-тӑру центрне йӗркелемелле. Миравай судсенче цифра хатӗрӗсем кӗртмелле тата ытти те. Отрасльсене тӗпрен улӑштарма чи малтанах инфратытӑма аталантармалла. Вӗренӳре, сӑмахран, пӗрлехи платформа йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра шкулсенче электронлӑ журнал, электронлӑ дневник тата ытти порталсем пур. Анчах та вӗсем тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри кашни пӗлӳ ҫуртне пӗр платформа ҫине куҫарма тӗллевленӗ. Ку вӗренӳ учрежденисене пӗр-пӗринпе ҫӑмӑллӑн ҫыхӑнма май парать, вӑхӑта перекетлеме пулӑшать. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне ҫырӑнмалла е апелляци памалла, ҫакна тума малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче те май пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев цифра хатӗрӗсем кӗртни наци проекчӗсене тата та витӗмлӗрех пурнӑҫлама пулӑшнине, ҫивӗч ыйтусене хӑвӑртрах татса пама май панине каларӗ. Цифра пӗлӗвне ӳстересси, цифра хатӗрӗсемпе усӑ курасси, искусствӑлла ӑс-хакӑла кулленхи пурнӑҫа кӗртесси. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва эрнекун Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина Тӑван радио эфирӗнче те уҫӑмлатрӗ. Ку тӗлпулӑва ҫывӑх вӑхӑтра наци телевиденийӗн эфирӗнче те курма май пулӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаплах алхасма чарӑнмасть. Паян республикӑра ҫак муртан сипленме 1160 вырӑн хатӗрленӗ. Пине яхӑн ҫын стационарта ковид-19 чиртен сипленет. Вӗсенчен 28 проценчӗ чире йывӑррӑн ҫӗнтерсе пырать. Йышнисенчен ытларахӑшӗ 60 ҫултан иртнисем. Кун пирки эрнекун кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен республикӑри оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Иртнӗ эрнесенче талӑкра вӑтамран 47 чирлӗ ҫынна шута илнӗ. Ҫул ҫитмен ачасем кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ тӗслӗхсем чакнине палӑртнӑ. 18 ҫултан пуҫласа 30 ҫулчченхисем чирлесси вара 29% ӳснӗ. Банксенче, офиссенче, суту-илӳре ӗҫлекенсене усал мур ытларах йӑштарнине палӑртнӑ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 2000 ытла ҫын чиртен хӑтӑлнӑ хыҫҫӑн кану ҫуртӗнче реабилитаци тухнӑ. Черетре тата 265-ӗн тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем 51 000 ытла рецепт ҫырнӑ. Яланхиллех Шупашкар хулинче чирлекенсен йышӗ пысӑк. Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисенче, Тӑвай районӗнче кӑтартусем япӑхрах. Темле пулсан та аслӑ ӑрусемшӗн ку чир хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та вӗсене сыхлӑх эмелне ярассине республикӑра вӑйлатмалла. Паян республикӑри 27 сыватмӑшра прививка тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен пунктсенче те сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Шупашкарти Питӗр, Волжский, Шупашкар, Каска суту-илӳ центрӗсенче час-час шур халатлисене курма пулать. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра ку енпе пӗрлешӳсем. медиксем лайӑх тимлеҫҫӗ. Ӗҫлекенсене вырӑна пырсах сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай, Вӑрнар, Канаш, Патӑрьел районӗсенче вакцинаци лайӑх пырать. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмар, Тӑвай, Пӑрачкав районӗсенче сыхлӑх эмелне янисен хисепӗ 20% та ҫитмест. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян регионта лару-тӑру лайӑх пулнине, анчах нумай тӑрӑхра кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене каялла тавӑрнине, кӗркунне чир тата та сарӑлма пултарассине каларӗ. Ҫавна май паян вакцинаци тутарни сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел пулнине пӗлтерчӗ. Уйӑх пуҫланнӑранпа икӗ эрне те ҫитмерӗ, кӑшӑллӑ вирус вӑтӑр ытла ҫыннӑн пурнӑҫне татрӗ. Шур халатлӑ ӗҫченсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр усал мур ҫаклаттисемпе кӗрешеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче республикӑри кардиологи диспансерӗнче хӗрлӗ зонӑра пулчӗ. 98, 99. Все хорошо. Все тогда. Спасибо вам большое. Паян кинемин пурнӑҫӗ хӑрушлӑхра мар. Вӑл майӗпен сипленсе пырать. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вара йывӑр чир ураран ӳкернӗ. Ӑна республикӑри кардиологи диспансерне илсе ҫитернӗ. Чӗре ҫинче темле йывӑр япала пусать, пусать, пусать мана. Эп кайран сознание ман ҫухалнӑ. Эпӗ кунта илсе килчӗҫ. Эпӗ чылай вӑхӑтран, мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ, эпӗ ӑна астумастӑп. Уҫатӑп та куҫа. Йӗри-тавра ман умра вот ҫак шурӑ халатсем, шурӑ маска. Унтан вӗсен ӑшӑ та вот ҫавӑн пек тӑванла пӑхнӑ куҫ. Вӗсем мана вӑй пачӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, пурӑнатӑп халь. Кардиологи диспансерӗн хирурги корпусӗ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма пуҫларӗ. Паян кунта мур ҫаклатнисене сиплеме 110 вырӑн хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ йышши сиплев оборудованийӗ пурри ӗҫе ҫӑмӑллатать. Чӗрепе чирлекенсем ковид-19 ҫаклатсан тӳрех кунта илсе килеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта хирурги корпусӗнче 800 яхӑн ҫынна сипленӗ. Вӗсенчен 200 яхӑнӗ чире йывӑр ирттерекенсем. Пирӗн пациентсем пурте йывӑр. Пуринчен те йывӑртарах пирӗн ватӑ пациентсем. Эпир уже ку чирпе ӗҫлеме хӑнӑхнӑ и ним те йывӑр тесе калама пултараймасть. Врачсем пирӗн питӗ пултаруллӑ, питӗ ӗҫчен, маттур. Пациентсемпе питӗ лайӑх ӗҫлеҫ, пурне те пулӑшаҫ. Хӗрлӗ зонӑра гемодиализ аппарачӗ те пур. Вӑл пӳрепе чирлекенсемшӗн ҫӑлӑнӑҫ. Вӗсен темле пулсан та эрнере сахалтан та 3 хутчен искусствӑлла пӳрепе усӑ курмалла. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисемпе ӗҫлекенсен чир умӗнхи тапхӑртипе танлаштарсан ӗҫ самай ытларах халӗ. Вӗсем ҫак чире ҫывӑха ярас мар тесен ҫынсен хӑйсен те тӑрӑшмаллине калаҫҫӗ. Маска тӑхӑнни, тутлӑхлӑ апатланни, алла ҫусах тӑни кулленхи ӗҫ пулмалла. Прививка туни вара сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел, теҫҫӗ куҫа курӑнман тӑшманпа кӗрешекен тухтӑрсем. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Николай Скворцов. Чӑваш Енре пушӑ уйӗсенче юханшывсем, ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. Вӑл ҫӗре наркӑмӑшлать, ҫын сывлӑхӗшӗн те питӗ сиенлӗ. Паян республикӑра 300 ытла гектара яхӑн ҫӗр ҫинче пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Вӑрман пек хунакан ӳсен-тӑранпа кӗрешме хыснара кӑҫал 9 миллион тенкӗ яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ пулсан малашне вара хими хутӑшӗсемпе те тӗп тума пуҫлӗҫ. Анчах та Каҫал тӑрӑхӗнче нумай вырӑнта пултӑранпа малтанхи йӗркепех кӗрешеҫҫӗ. Сӑлтавне манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова каласа кӑтартать. Каҫал тӑрӑхӗнче Кӗтне юханшывӗ ҫывӑхӗнче кашни уйӑхра ҫак сасса илтме пулать. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫынсем пултӑран уйне ҫулаҫҫӗ. Комсомольски ял тӑрӑхӗнче наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран 8 гектар ҫинче алхасать. Эпир паянхи кун те вот ӗҫле пуҫларӑмӑр алӑпа ӗнтӗ. Химикатсем пока усӑ курмастпӑр, мӗншӗн тесен эпир, мӗншӗн тесен ытларах пирӗн ҫак ӗнтӗ борщевик вӑл, сосновский борщевик вӑл ӳсет шыв хӗррисенче, шыв хӗррисенче унта химикатсем усӑ курма юрамасть. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир эпир кунта усӑ куратпӑр. Ҫава, триммер тетпӗр, ҫавӑн пекех кӗреҫесемпе халӑхпа ҫавӑн пек эпир паян кун борщевика ӳсме памастпӑр ӗнтӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче сиенлӗ курӑк ытларах Комсомольски тата Александровка тӑрӑхӗсенче ҫитӗнет. Район центрӗ ҫывӑхӗнче вӑл 2 гектар ҫурӑ ытларах лаптӑк йышӑнать. Паянхи кун эпир ҫак Комсомольски сали ҫумӗнче, Кӗҫӗн Каҫал ялӗ ҫумӗнче. Борщевик, Сосновский борщевикӗпе кӗрешетпӗр. Трофимов Павел Николаевич индивидуаллӑ предпринимательпе договор алӑ пусса ҫирӗплеттӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра ҫак ӗҫе пурнӑҫлать те ӗнтӗ ҫак индивидуаллӑ предприниматель ӗҫченӗсем. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ вӑл малалла ҫак куршӑнака, ҫак борщевика малалла сарӑлма памалла мар. Ҫавӑнпа эпир кунран-кун кӗрешетпӗр унпа. Паянхи кунпа кӑна чарӑнмастпӑр. Кашни уйӑхра, кашни вӑхӑтра ӑна тӗплеме тӑрӑшатпӑр. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткенне тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пултӑранпа кӗрешессинче кӑҫал пысӑк ӗҫ-пуҫ тумалла. Пур районта та ятарлӑ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, сыхлав ҫи-пуҫӗпе тата химикатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна валли уйӑрнӑ 9 миллион тенке пултӑран алхасакан муниципалитетсене ҫитернӗ ӗнтӗ. Анчах та пӗр ҫулта хаяр пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тӑвасси иккӗленӳллӗ. Ҫавӑнпа 2022-мӗш тата 2023-мӗш ҫулсенче те хыснара ҫичшер миллион тенке яхӑн пӑхса хӑвараҫҫӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать, теҫҫӗ халӑхра. Анчах лайӑх тухӑҫ пухса илес тесен акнӑ вӑрлӑха вӑхӑтра тӗрӗслемелле. Унсӑрӑн ӑна чир-чӗр е тӗрлӗ нӑрӑ та ярса илме пултарать. Россельхозцентрӑн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсем тыр-пул культурисене хурт-кӑпшанкӑ сиенленме пуҫланине палӑртаҫҫӗ. Ҫанталӑк чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнине пула уй-хирте хурт-кӑпшанкӑ йышланнӑ. Ҫавна май пулас пучах пӗрчисем кирлӗ пек аталанаймаҫҫӗ. Ҫитӗнекен тыр-пул тухӑҫӗ пахалӑхӗ чакма пултарать. Кӑна специалистсем районсене тухса тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫирӗплетнӗ. Трипсы, хир пыйтисем те пӗр тата полосатые хлебные блошки ӗнтӗ, пиявица красногрудые куртӑмӑр. Ҫак хурт-кӑпшанкӑсем вӗсем тырӑ ҫинче апатланса ҫисе вӗсен ҫулҫисене амантаҫҫӗ. Кунта Муркаш районӗнче ҫумӑр пулнӑ тата температура кунсерен выляса тӑрать, кӑнтӑрла шӑрӑх, каҫпа уҫӑ тата сивӗ йышши сывлӑмсем ӳкеҫҫӗ. Ҫак сывлӑм ӳксе температура выляса тӑнӑран ҫӑнӑх йышши чирсем сарӑлса хӑпарма пуҫланине сӑнарӑмӑр. Уй-хирти хурт-кӑпшанкӑ тӑрӑх Чӑваш Енӗн кӑнтӑр енче Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски, Пӑрачкав тата Улатӑр тӑрӑхӗсенче сарӑлнӑ. Специалистсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Вӗсем хуҫалӑхсене хурт-кӑпшанкӑна хими тата биопрепаратсемпе усӑ курса вӑхӑтра пӗтерме сӗнеҫҫӗ. Тыр-пулпа нумай ӳсекен курӑка тӗрӗслеме специалистсене цифра мониторингӗ программа та пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн ӗҫченсем тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене ятарлӑ хушӑма палӑртса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫитес ҫул республикӑн хӑш кӗтесӗнче мӗнле хурт-кӑпшанкӑ аталанса пырассине маларах пӗлсе тӑма тата унпа кӗрешме май парӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин 20-мӗш съезчӗ иртет. Шӑпах унта Патшалӑх Думин ҫитес суйлавне кам хутшӑнассине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикинчен съезда кам каяссине вара конференцире пӗлтерчӗҫ. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫичӗ ҫын хутшӑнӗ унта. Республикӑри районсенчен 108 делегат хутшӑнчӗ конференцие. Пухура съезда каякансене палӑртнипе танах йыша ҫӗнӗ ҫынсене илчӗҫ. Парти хашакӗнчи суйлав кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Кӑҫал унта халӑхӑн пиллӗкмӗш пайӗ хутшӑннӑ. Ку иртнӗ сасӑлавринчен 4% ытларах. Ҫакна суйлава электронлӑ майпа ирттернипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кандидатсем те хастартарах пулнӑ. Калӑпӑр, Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсем 31-ӗн. Патшалӑх Канашне кашни вырӑна 7-8 ҫын хӑй кандидатурине тӑратнӑ. Кирек мӗнле пулсан та партин пӗр тӗллев – саккун кӑларакан органсенче партин ыттисенчен ытларах сасӑ пухмалла. Конференцире халӗ пурнӑҫа кӗртекен проектсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ача сачӗсем ҫӗклесси, фельдшерпа акушер пункчӗсем хута ярасси, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарнӑ проектсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ. Вӗсен тӑсӑмӗ – шкулсем тӑвасси тата ялти поликлиникӑсемпе фельдшер пункчӗсем валли специалистсем хатӗрлесси. Парти хастарӗсем Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗсене ырланине те палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, вӑл шутра ача кӗтекен хӗрарӑмсене пулӑшасси тата тулли мар ҫемьесене хавхалантарасси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем съезд хыҫҫӑн тепӗр хутчен пуҫтарӑнӗҫ. Конференцин иккӗмӗш тапхӑрӗнче съездра палӑртнӑ тӗллевсене тишкерӗҫ, Патшалӑх Канашӗн суйлавне кам хутшӑнассине палӑртӗҫ. Республикӑра пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри Чӑваш Енри вӑхӑта Мускавринчен пӗр сехет маларах куҫарасшӑн. Ҫине-ҫинех кун пирки калаҫусем интернетра та, массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсенче те, ҫынсен хушшинче те хускатаҫҫӗ. Хальхинче ӑна саккун кӑларакансем пуҫарчӗҫ. Чӑваш Енре сехет йӗппине куҫармалла. Ҫакна тума кирлех мар. Маншӑн пӗрех. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗччен республикӑра пурӑнакансен хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле пулнӑ. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ыйтӑма хутшӑнакансен шухӑш-кӑмӑлӗ расна. Хӑнӑхса ҫитнӗ пойдет, ҫавӑн пекех каять. Ну, ывӑл ачин внук пур пирӗн. Шкула, конечно, мӗнле-ха, кая юлса каҫ, каран каҫне каҫа юлаҫ. Кӑшт пӗр сехет мала куҫармалла янӑ. Вроде ҫавӑн пек малтанхи пек. Ман шухӑшпа, наверное, ҫын пекех хӑвармалла. Но тепӗр енчен шутласан, ҫанталӑкпа пӑхсан, можно и чуть-чуть улӑштарма. Москвапа Шупашкар хули хушшинче 600 километр разница пысӑкка мар. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх хӑвармалла все-таки Москва вӑхӑчӗпе. Аслисем, асаттесем, асаннесем сехетсемсӗрех пурӑннӑ. Вӗсем хӗвел ҫине пӑхнӑ. Шурӑмпуҫе хӗвел тухать, вӗсем уже ура ҫинче. Хӗвел ларать, вӗсем ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑта куҫармалла. Ҫулла пӗр вӑхӑт, хӗлле тепӗр вӑхӑт. Вӑл ҫутҫанталӑка пӑхӑнса пурӑнмалла. Ку ыйтупа ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ парламент итлевӗ йӗркелерӗ. Унта депутатсемпе пӗрлех район-хула ертӳҫисем, халӑх хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Сехет йӗппине куҫарасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Республикӑра пурӑнакансем регион ертӳлӗхне ку ыйтӑва пӗрре мар панӑ. Раҫҫейри 49 субъект Мускав вӑхӑчӗпе пурӑнать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республики те. Анчах та Шупашкарта хӗвел Мускавринчен 38 минут маларах тухать. Ҫапла вара тул ҫутӑлсан та ҫынсем ӗҫлеме пуҫламаҫҫӗ-ха. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫсене вӗҫлениччен тавралӑха каҫ сӗмӗ ҫапать. Итлев вӑхӑтӗнче тӗрлӗрен калаҫакан пулчӗ. Юлашкинчен пухӑннисем пурте пӗр шухӑш патне ҫитрӗҫ. Ӗлӗк эпир ҫуллахи вӑхӑтра пӗр сехет куҫараттӑмӑрччӗ, хӗлле пӗр сехет таврӑнаттӑмӑрччӗ. Ман шутпа, ҫакӑ федеральнӑй закона улшӑнусем кӗртсе ҫак системӑсене пирӗн куҫмалла. Мускавӗ те, Шупашкарӗ те, Чӑваш Республики те пӗтӗм ҫӗршывпа. Вот ҫак маршрутпа питӗ тӗрӗс шухӑш, ҫакна шута илсе паян сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн те эпир ҫакӑн пек законопроект хатӗрлес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек законопроектпа маршрутпа пӗтӗм халӑх ҫак законопроектшӑн килӗшет тесе шутлатӑп. Тӗрлӗрен опроссем те тунӑ. Ну вот паян та народный контроль ирттерет ҫак пек опрос. 21 пин ҫын унта хутшӑннӑ. И ҫав хушӑра 49% куҫармалла тесе, 49% куҫармалла мар тесе. Ҫавӑнпа та паян пуху хыҫҫӑн эпир депутатсемпе йышӑнтӑмӑр ҫавӑн пек йышӑну социаллӑ исследовани ирттермелле. Тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн парламент саккун проектне хатӗрлесе Раҫҫей Патшалӑх Думине ҫитерӗ. Сехет йӗппине ҫуллахи тата хӗллехи вӑхӑта малтанхи пекех куҫарассине вара унта пӑхса тухӗҫ. Суту-илӳпе апатлану тытӑмӗнчи йӗркелӗхе налукҫӑсем тӑтӑшах тимлесе тӑраҫҫӗ. Черетлӗ рейдра пасарсемпе лавккасенче касса аппарачӗсемпе усӑ курнипе курманнине тӗрӗслерӗҫ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе Регина Кубайкина корреспондент паллаштарать. Как у вас осуществляются наличные денежные расчеты с вашими покупателями? Какие документы вы им выдаете при оплате? Кассовый чек. Пӗлтӗр налук инспекторӗсем тӗрӗслеве тухман. Кӑҫал вара вӗсем ку йӗркене каялла тавӑрнӑ. Сутуҫӑсем рейда тухнӑ налукҫӑсенчен хӑрамаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пур документ та алӑ айӗнчех. Темиҫе ҫеккунт касса аппарачӗ паракан чек тӑрӑх йӑлтах пӗлме пулать. Чек коллекция. Пасарта улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ, конфет-пӗремӗк, тем тӗрлӗ тавар та пур. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлени сутуҫӑна та, туянакана та тивӗҫтерет. Чек тӑрӑх кашни таварӑн хакне, ӑна кам тата хӑҫан сутнине йӑлтах пӗлме пулать. Тавар килни, кайни питӗ лайӑх курӑнать. Заказ тума та ҫӑмӑлтарах. Веҫ аван, лайӑхах ӗҫлетпӗр. Налук инспекторӗсене хальхинче саккуна пӑсакансем лекмерӗҫ. Камӑн-тӑр кӑлтӑк пулсан та вӗсем пакунлисене курса алӑкӗсене хупса ӗҫ вырӑнӗнчен кайма ӗлкӗрчӗҫ. Анчах налукҫӑсем пӗр тӗрӗслевпе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Кӑҫал рейдсем ҫине-ҫинех пулмалла. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, тӑлӑх ачасем, пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра 27 категорири ҫынна ӗҫкӗртнӗ ҫак ушкӑна. Чӑваш Енре ку хисепе 44 ченех ӳстернӗ. Ҫӑмӑллӑхсемпе вӗсем ятарлӑ центрта усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку эрнере вара унта шӑпах халӑха йышӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче аслисемпе пӗрлех колхоз уй-хирӗсенче ҫул ҫитмен ачасем те ӗҫленӗ. Вӗсем те тылра ҫӗнтерӗве туптанӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫакна ҫирӗплетме ҫӑмӑл мар. Шӑпах ҫак ыйтупа килнӗ те Тамара Максимова юридици пулӑшӑвӗ паракан центра. Ҫакӑн пек центр пурри чӑнах та лайӑх ӗнтӗ. Манӑн аннене кирлӗ пулчӗ пулӑшу, адвокат пулӑшӑвӗ, анчах та унӑн укҫа-тенкӗ енчен япӑх пулнипе юрист пулӑшӑвӗ пулӑшма илме пултараймастчӗ. Ҫавна ӑнланса эпир кайрӑма Лилия Геннадьевна патне пытӑмӑр. Вӑл пире укҫасӑрах пулӑшмашкӑн килӗшрӗ. Анчах та укҫасӑр пулсассӑн та вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене шутсӑр чаплӑ турӗ. Юридици пулӑшӑвӗ паракан центра ҫынсем тӗрлӗ ыйтупа килеҫҫӗ. Ытларах чухне алиментсем шыраса илессипе тата ҫемьери йывӑр лару-тӑрӑва уҫӑмлатма палӑртаҫҫӗ хӳтӗлекенсем. Эпир ӑсене ӑнлантарса парапӑр, итлепӗр. Итленӗсем хыҫҫӑн закон ячӗпе мӗнле канашсем ӑсене парас тесен шутлатпӑр. Кама кирлӗ пулсан вӗсем тепӗр хут та пирӗн пата килеҫҫӗ. Тепӗр хут килнӗ чухне эпир вара вӗсене уже документсем хатӗрлесе парапӑр. Документсем кӑна мар, эпир суда та кайма пултарапӑр вӗсене хӳтӗлеме. Ҫынсемшӗн ҫак пулӑшу тӳлевсӗр пулсан адвокатсемпе юристсене вӗсен ӗҫне бюджетран саплаштараҫҫӗ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикинчи адвокатсен коллегийӗ ҫак тӗллевпе 255 000 тенкӗлӗх грант илнӗ. Пурӗ Шупашкарта кун пек 3 центр ӗҫлет. Вӗсем ытти районпа хулана та тухма палӑртаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шкул хута каймалла. Анчах та паян палӑртнӑ ӗҫсен 45 проценчӗ ҫеҫ пурнӑҫа кӗнӗ. Унсӑр пуҫне шкул патне пыракан ҫул тӑвас енӗпе те ыйтусем пур. Асӑннӑ шкулта ачасен кӑҫал парта хушшине ларма май килӗ-ши? Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, строительство тата ҫул-йӗр тытӑмӗнчи патшалӑх тата муниципалитет ӗҫӗсене пурнӑҫлас ыйтӑва республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗрентӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ачасем каникулта пулнӑ вӑхӑтра юсас, ҫӗнетес ӗҫсене вӑраха ямасӑр пурнӑҫа кӗртмелле. Кӑҫал Чӑваш Енре 3 шкул тӑвас енӗпе тимлеҫҫӗ. Шупашкарти Сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑх шкул ҫитес ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута ямалла. Анчах та подрядчик явапсӑрлӑхне пула контракта пӑрахӑҫланӑ. Халь урӑх подрядчик шырас енӗпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал уҫӑлмалли Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи шкулпа та ыйтусем ҫук мар. Контрактпа килӗшӳллӗн ӑна ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Анчах та палӑртнин ҫуррине те тӑвайман хальлӗхе. Ҫавӑнпа та ку енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнчи шкул ҫумӗнче кӑҫал 120 ачалӑх хушма ҫурт хута каймалла. Кунта хушма ултӑ классӑр пуҫне ҫӗнӗ йышши спортзал, акт залӗ пулӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ку енӗпе ыйтусем пулмалла мар. Шкулсемсӗр пуҫне кӑҫал республикӑра 9 ача сачӗ хӑпартмалла. Вӗсенчен улттӑшӗ Шупашкарта пулӗ. Ҫавӑн пекех Куславкка, Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи ачасем ҫӗнӗ ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ. Элӗкри «Ҫӑлкуҫ» ача сачӗ кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче уҫӑлмалла, анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева асӑннӑ районта ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май садике те ҫитсе килчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти объектсемпе те паллашрӗ. Элӗк салинче ҫамрӑк ҫемьесен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗ садик тӑвас ыйту темиҫе ҫул каяллах ҫуралнӑ. «Ҫӑлкуҫ» ача сачӗ 3 хутлӑ пулӗ. Унта харӑсах 240 ача ҫӳреме пултарӗ. Планпа килӗшӳллӗн садике ҫурла уйӑхӗнче хута ямалла. Анчах хальлӗхе ӗҫсен 40 процентне ҫеҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Кунта строительсен вини те мар, садик вырнаҫнӑ ҫӗрте наружный коммуникацисем иртсе пынипе ҫавсене выносить вӑхӑтра выносить тӑвайманшӑн, разрешение илейменшӗн этот ҫав причинӑсемпе кӑштах задержка пулчӗ пирӗн. Мала тӑрӑшса пыратпӑр хӗл лариччен, но ноябрь уйӑхне валли этот садика вӑхӑта ӗҫлемешкӗн тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Элӗксем кӗтекен тепӗр объект – бассейн. Вӑл пӗлтӗрех уҫӑлмалла пулнӑ. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсенче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Паян кунта шывне те тултарнӑ, ҫапах та ишме кӑмӑллакансем бассейна ҫӳреймеҫҫӗ. Медицина пӳлӗмӗсемпе бассейн валли техника хатӗрӗсем ҫителӗксӗр-мӗн. Алла Салаева ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫӗртме уйӑхӗнче объекта хута ямалла терӗ. Элӗкри вӑтам шкулта паян 720 ытла ача пӗлӳ илет. Пуҫламӑш классем интернат пулнӑ ҫуртра вӗренеҫҫӗ. Ҫурта 40 ҫул каялла тунӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫулсеренех иртеҫҫӗ пулин те вӑл самай кивелсе юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Эпир ачасене 40 ялтан турттаратпӑр. Пирӗн шкулта ача шучӗ чакмасть. 3 автобуспа эпир турттаратпӑр. Юлашки вӑхӑтра пирӗн шкулсенче санитар нормисем улшӑнчӗҫ. Ҫавна пула пирӗн ачасене вӗрентме шкулта вырӑн ҫитмест. Уйрӑммӑнах пӗлтӗре пурӑнас сисрӗмӗр. Ачасем кабинетсенче вӗренмеҫҫӗ. Кашни кабинет системипе кашни класс хӑй кабинетӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавна пула эпир икӗ сменӑна та куҫма лекрӗ пирӗн пӗр вӑхӑтра. Интернат пулнӑ ҫурта пӑсса ҫӗннине тӑвассине вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки иртнӗ канашлу вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗннине хута ярсан харӑсах 300 ача хӑтлӑ та ҫутӑ классенче вӗренме пултарӗ. Ҫу кунӗсем ҫитсенех Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Атӑл леш енче иртекен вӗренӳ форумне васкаҫҫӗ. Кунта пурнӑҫ таппипе утакан яшсемпе хӗрсем бизнесра ӑнӑҫлӑ тӑвакансемпе, политика тата общество деятелӗсемпе тӗрлӗ сферӑри специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах туслӑ ҫыхӑнусем те йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал Ҫамрӑксен хули форум 12-мӗш хут иртет. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Ҫамрӑксен хули хаваслӑхпа тулни таҫтанах сисӗнет. Яшсемпе хӗрсен пӗр вырӑнта ларма кӑмӑл та, вӑхӑт та ҫук. Пӗрисем сцена ҫинче юрлаҫҫӗ-ташлаҫҫӗ, теприсем волейболла выляҫҫӗ е кӑвайт чӗртсе каҫхи апат хатӗрлеҫҫӗ. Кӑнтӑр апачӗ пирӗн макароны пулнӑ тушенкӑпа, а халь шутларӑмӑр куя хатӗрлемешкӗн. Ыран пӑтӑ пӗҫеретпӗр. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе пуҫласа форума икӗ сменӑпа йӗркеленӗ. Тӗрлӗ тытӑмри экспертсем, депутатсем, усламҫӑсем ҫамрӑксемпе тӗл пулма яланах хавас. Ҫак тӗллевпе ҫӗртме уйӑхӗн 9-мӗшӗнчен пуҫласа 18-мӗшӗччен иртекен Ҫамрӑксен хулинче 10 вӗренӳ лапамӗ ӗҫлӗ. Форумӑн кашни кунӗ кӑсӑклӑ та усӑллӑ иртесси пирки никамӑн та иккӗленӳ ҫук. Маншӑн форум вӑл ҫӗнӗ туссем, ҫӗнӗ вӗренӳсем тата питӗ нумай интереснӗ эмоцисем. Вӗренӳ форумне Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ та ҫулсеренех хутшӑнать. Кӑҫал ытти регионти ҫамрӑксем форумӑн иккӗмӗш сменине килсе ҫитӗҫ. Ку эрне пуҫламӑшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫап полигонӗ электричество ҫуккипе хӑйӗн ӗҫне чарса лартнӑ. Вӑл хула ӗҫ-хӗлне тивӗҫтерекен объект шутланмасть-мӗн. Ҫавӑнпа энергипе тивӗҫтерекенсем йӗркене пӑсман пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республика ертӳлӗхӗ йӗрке хуралҫисемпе, каяшпа ӗҫлекен яваплӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе канашлу ирттернӗ хыҫҫӑн полигон малалла ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ҫак ыйтупа уҫрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона электричество сӳнтерме юраман объектсен йышне кӗртмеллине тата мӗнле сӑлтава пула парӑм пухӑнса кайнине, айӑплисене палӑртмаллине каларӗ вӑл. Ларура ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ. Паян республикӑра 60 пин ытла вӑрҫӑ ачи пурӑнать. Вӗсенчен 95 проценчӗ Раҫҫейри тата республикӑри саккунсемпе килӗшӳллӗн тӗрев укҫи илет. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче коммуналлӑ пулӑшусен тӳлевӗн 25 процентне каялла тавӑрса пама йышӑннӑ. Ҫавна май компенсаци памалли йӗркене ҫирӗплетмелле. Вӑл утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Тӗрев укҫине виҫӗ уйӑхра пӗрре куҫарса парӗҫ. Ҫавӑнпа та юпа уйӑхӗнчен пуҫласа вӑрҫӑ ачисем социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче е нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Енчен те вӑрҫӑ ачи ытти ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать пулсан, вӑл хӑйне кирлине суйласа илме пултарать. Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ тӑрӑхсенче ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ятарлӑ стеллӑсем вырнаҫтармалла. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, Раҫҫей Президенчӗн Путинӑн хушӑвӗпе ҫак хисеплӗ ята Шупашкарта тивӗҫнӗ. Стеллӑсем пурте пӗрешкел пулӗҫ, анчах та тӑрринче кашни хулан хӑйӗн гербӗ пулӗ. Ҫӗнтерӳ паркӗ, чукун ҫул вокзалӗпе Раҫҫей почти умӗнчи лапамсем, 30-мӗш автоҫулпа Президент бульварӗ хӗресленнӗ вырӑн, стеллӑна ӑҫта вырнаҫтарассине Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсем палӑртӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра уҫӑ хула порталта ку тӗллевпе сасӑлав йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне стелла вырнаҫтарнӑ тӗлти тавралӑха хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗҫе вӑраха хӑвармалла мар терӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалах стелла никӗсне тумаллине палӑртрӗ. Шкулсемпе ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенче те уҫӑ уроксемпе тӗлпулусем йӗркелеме планланӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Шупашкарта ӗҫленӗ предприятисенче те пулса курӗҫ ачасем. Хула кунӗнче вара йӑхран-йӑха пӗр професси ҫулӗпе утакансене Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестивальте чыслӗҫ. Аса илтеретпӗр, ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприятие эвакуациленӗ, кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май тӑшманпа тылра кӗрешнӗ ҫынсемпе малалла паллаштаратпӑр. Алексей Зотиков корреспондентпа Георгий Кривошеин оператор хальхинче Елчӗк районӗнче пулчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Ефросинья Мисякова 19 ҫулта пулнӑ. Унӑн тӑватӑ пиччӗшӗ фронта тухса кайнӑ. Малтанах хӗр тӑван колхозра ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ ӑна. Окопсем чавма пирӗн ҫемьерен тӑваттӑн кайнӑ. Атте, тете, инке тата эпӗ. Хваттере кайма май ҫукчӗ. Сивве пӑхмасӑрах вӑрманта, ҫӗрпӳртре ҫывӑраттӑмӑрччӗ. Ҫапларах аса илет кинеми вӑл вӑхӑта. Эпир чавнине тӑприне ыйтса тӑнӑ ӗнтӗ, ӑна тем сарлакӑш чаваҫҫӗ те-ха. Унта нумай ялӗпех кайнӑ та-ха ӗнтӗ. Вӑрманта выртнӑ ӗнтӗ, барак тунӑ та ҫавӑнта вӑрманта. Шартлама сивӗ пулнине пӑхмасӑр, выҫӑ пулнине уямасӑр чӑваш халӑхӗ сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ. Виҫӗ уйӑхра алран кӗреҫе каймарӗ тет тыл ӗҫченӗ. Миҫе кубометр ҫӗр йӑтса ывӑтман-ши тет Ефросинья Максимовна. Окоп чавса пӗтерсен таврӑнсан вӑрман тӑрӑх сӗтӗрӗннӗ ӗнтӗ каллах. Мӗне ячӗҫ Свердловски лешени. Икӗ ҫул унта тимӗр рути кӑларнӑ ҫӗрти вакуна кӑларса параттӑмӑр, кӑлараттӑмӑр, турттарса илетчӗҫ. Ҫар заводӗнче виҫӗ уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ вӗсем, анчах та нумай та вӑхӑт иртмен. Орехово-Зуевӑна торф кӑларма янӑ. Хам пурнӑҫра нушине сахал мар куртӑм. Ҫапах та Турри кун-ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет Явруҫ аппа. Ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ сумлӑ ватӑна. Вӗсем аслӑ ӑру ҫыннисем, ҫемьесен, ачасен ыйтӑвӗн нушине хӑйсен чӗри витӗр кӑлараҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Сӑмах социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫинчен. Вӗсем ҫак эрнере хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре социаллӑ хӳтлӗх пулӑшӑвӗ паракан 43 учреждени. Пӗтӗмӗшле унта ултӑ пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсем пурте йывӑрлӑха лекнисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхӗ иксӗлми пулнӑран ветерансемпе сусӑрсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем йывӑрлӑха ҫӗнтерме вӑй-хал ҫитереҫҫӗ. Уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтерекен тытӑмра ӗҫпе палӑрнисене сумлӑ наградӑсемпе чысларӗ. Республика шайӗнче иртнӗ професси ӑсталӑхӗн конкурсӗнче палӑрнӑ социаллӑ ӗҫченсене те ҫак кун уйрӑммӑн палӑртса чысласа хӑварчӗҫ. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта йӗркеленӗ «Экспресс асанне» проект Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Кукамай волонтерсем социаллӑ ӗҫченсен кунӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йӗркеленӗ видеоканашлӑва та хутшӑнчӗҫ. Антонина Орлова кулленех Димӑна шкула ӑсатса ярать, уроксем пӗтсен кайса илет. Ӗҫлекен ашшӗ-амӑшӗшӗн ку питех те курӑмлӑ пулӑшу. Шупашкарта пурӑнакан Леонтьевсен ҫемйинче пурӗ тӑватӑ ача. Вӗсемшӗн пуриншӗн те кӗске вӑхӑтра Антонина Леонидовна ҫывӑх юлташ пулса тӑнӑ. Питӗ лайӑх килӗшет. Дима та питӗ итлет. Ирхине тухса каппӑр та кӑнтӑрла килетпӗр тенӗ пек. Шкул пирки эп унтан та мӗскер турӑр теп, мӗскер ҫырӑтӑр. Хӑшне задачӑсем шутлатпӑр, примерсем шутлатпӑр ӗнтӗ. Паян кукамай асаннесем тӑван ывӑл-хӗрне ҫеҫ мар, пач палламан ҫынсене те пулӑшма вӑй-хал тупаҫҫӗ. Ачасене садике ӑсатмалла е шкултан кӗтсе илсе уроксем тумалла-и? Асанне-волонтерсем тиркесе тӑмаҫҫӗ, ҫемьесене усӑ тунишӗн хӗпӗртеҫҫӗ ҫеҫ вӗсем. Паянхи куна пирӗн 47 экспресс-асаннесем, нумай ачаллӑ ҫемьесенче, пӗччен пурӑнакан хӗрарӑмсен ҫемьесенче, ҫемьере инвалид ачасем пурри ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Кратковременный уход тепринте пӗр килти родительсен ӑҫта та пулсан каймалла пулсассӑн пирӗн ҫак экспресс-асаннесем ҫак семьена пырса пулӑшаҫҫӗ. Ну, маларах ӗнтӗ пӗр кашни экспресс кашни ватӑ ҫынна ҫемьена яраймастпӑр, ҫавӑнпа та малтан пирӗн психологсем Психологсем ҫак ватӑ ҫынсемпе калаҫаҫҫӗ, вӗсемпе тестировани малтан ирттереҫҫӗ ӗнтӗ. Ачасен кӑмӑлӗсене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна вара эпир пирӗн асаннесемпе ҫемьесем пӗрле паллашса пӗрле ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Алевтина Иванова ӗмӗрӗпе медицина тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Ачисемпе мӑнукӗсем ӳснӗ. Ҫавӑнпа та «Экспресс асанне» проект пирки пӗлсен тӳрех унта хутшӑнма шутланӑ. 2016 ҫултанпа тивӗҫлӗ канури кинемей йӗкӗреш арҫын ачаллӑ ҫемьене пулӑшать. Ҫулталӑк ҫурӑллӑскерсене пачӗҫ вӗсем. Кайран, малтан, конечно, йывӑррах пулчӗ ман вӗсемпе, потому что вӗсем иккӗ ведь, пӗччен мар. А амӑшӗ пӗччен пӑхать ҫав ачасене, ӳстерет. Ачисене питӗ юратса пӑрахрӑм. Вӗсем мана похожи даже, потому что психолог подбирать тунӑ пире, пире валли ӗнтӗ. Выляма тухсассӑн даже ҫынсем калатчӗҫ: «Ай-уй, мӗнле пӑх-ха, ачисем те, внукӗсем те бабушка пек похожи, мӗнле?» тетчӗҫ. Вара тӗлӗнсех каяттӑмччӗ. Баба Аля теҫҫӗ мана, баба Аля теҫҫӗ. Чупаҫ кураҫҫӗ те урамра ҫӳренӗ чухне. Эпир баба Альӑна куртӑмӑр. Эх, чупаҫ ман пата. Ыталаҫ, чуптӑваҫ вӗсем. А эп питӗ савӑнап ҫавӑншӑн. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин социаллӑ ӗҫченсен кунӗнче асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Эсир тунӑ ӗҫ пархатарлӑ, ҫынсене куллен тӗрлӗ пулӑшу паратӑр, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсемпе тӗл пулакансене тимлӗх уйӑратӑр терӗ. Уйрӑмах ку пандеми вӑхӑтӗнче палӑрнӑ. Патшалӑх енчен те социаллӑ ӗҫченсене малашне те пулӑшса пырассине палӑртрӗ Президент. Чӑваш Енри экспресс-асаннесем ытти регионсемшӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑчӗҫ. Проект ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри волонтер-асаннесем 127 ҫемьери 161 ачана пӑхма пулӑшнӑ. Паян та вӗсем ҫак пархатарлӑ йӑлана малалла тӑсаҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал пӗрремӗш хут «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс иртет. Ун тӗллевӗ хӗрарӑмсен хастарлӑхне ӳстересси, вӗсен обществӑри тӳпине палӑртасси. Конкурса 300 ытла ӗҫ килнӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем хӑйсем пирки каласа паракан видеопрезентацисем хатӗрленӗ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗччен кирек кам та хаклама пултарать. Унта ярса панӑ роликсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче те курма пулӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансемшӗн интернет уҫлӑхӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн сайтне кӗрсе сасӑламалла. Маттур пикесен ятне-хушаматне тата вӗсем хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартнине шӑпах унта пӗлме пулать. Тӗрлӗ профессире вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Ҫӗр ҫинче, ача садӗнче, шкулта, сывлӑх сыхлавӗнче, культура, вӗрентӳ тытӑмӗнче, услам ӗҫӗнче тата ытти ҫӗрте те. Эпӗ хӗрарӑм конкурса республика кунӗнче пӗтӗмлетме палӑртнӑ. Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ Раҫҫейри ытти регионта е ют ҫӗршывсенче пурӑнакансем пӗр сцена ҫинче пухӑнса чӑваш халӑхне хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Шупашкар хулинче ентешсен «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ иккӗмӗш фестиваль иртет. Йӗркелекенсем кӑҫал виҫӗ концерт лартма палӑртнӑ. Фестиваль классикӑран пуҫласа рок таран концертпа уҫӑлчӗ. Куракансем чи малтанах Михаил Глинкӑн «Руслан тата Людмила» оперинчи увертюрӑна итлерӗҫ. Дирижер вырӑнӗнче Беларуҫ Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виктор Бабарикин. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче унӑн кукамӑшне Беларуҫрен Чӑваш Ене ӗҫлеме янӑ. Кунтах вӑл качча тухнӑ. Чӑваш Енре тӑвансем пурӑнаҫҫӗ манӑн. Юлашки хут кунта 5 ҫул каялла пулнӑ, тет Виктор Владимирович. Дирижерпа пӗрлех Беларуҫрен Чӑваш Ене паллӑ сӗрме купӑсҫӑ Олег Паулӗ тата пан флейтӑпа калакан Игорь Левчук килнӗ. Ентешсен «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ фестивале кӑҫал 16 ентеш хутшӑнмалла. Кӑҫал пирӗн пандемине пула ӗнтӗ нумай ҫӗршывран килсе ӗлкӗреймерӗҫ. Икӗ ҫӗршывран анчах Эстонипе Белоруссинчен пулаҫҫӗ хӑнасем. Раҫҫей Федерацийӗнчен вара нумай хуласенчен пулаҫҫӗ. Екатеринбург, Хусан, Чулхула, Мускав, Питӗр тата ытти хуласенчен те тейӗпӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗш тата 23-мӗшӗнче тата тепӗр икӗ концерт пулӗ. Унта музыка инструменчӗсемпе калакансемпе пӗрлех юрлакансем те пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршыв чи ҫамрӑк патшалӑх уявӗсенчен пӗрне Раҫҫей кунне уявлать. Чӑваш Енре те ӑна анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хӑйсен культурипе паллаштараҫҫӗ, ҫамрӑксем вара флешмобсем йӗркелеҫҫӗ тата ытти те. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли хорӗ ку пуҫарӑва хутшӑнса Раҫҫей гимне Хӗрлӗ тӳремре юрларӗ. Эпир ку акцинче ӗнтӗ пӗрремӗш мар хут хутшӑнатпӑр. Ку акцинче эпир гимн юрлатпӑр. Пире ӗнтӗ ку гимн питӗ килӗшет. Коллективпа питӗ лайӑх юрламашкӑн. Эпир кунта пуҫтарӑнса юрланӑ чухне пӗтӗм халӑх кунта пирӗн килсе курма тӑрӑшать пулмалла. Пурте пухӑнса тӑчӗҫ, ал ҫупаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ пирӗнпе пӗрле, юрлаҫҫӗ. Ку акцие Раҫҫейри ытти регион та хастар хутшӑнать. Раҫҫей гимнне хатӗрленӗренпе кӑҫал 21 ҫул ҫитет. Сергей Михалков сӑввине Александр Александров композитор кӗвве хывнӑ. Унӑн сумӗ, витӗмӗ ӳссех пырать. Ҫынсене ҫитӗнӳсем тума хавхалану кӳрет. Раҫҫей кунне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ уроксем, тӗлпулусем, куравсем, интерактивлӑ лапамсем, вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Урмаел ялӗнче йӑлана кӗнӗ пекех Тӗрӗк тӗнчин культура фестивалӗ иртрӗ. Урмай Залида ятпа паллӑ уяв кӑҫал 10 регионти пултарулӑх ушкӑнне пӗрлештерчӗ. Тӗрлӗ наци юрри-ташшипе, алӑ ӑсталӑхӗн ӗҫӗсемпе пуян пулчӗ вӑл. Уявран Юлия Адюкова корреспондент хыпарлать. Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне Чӑваш Енри тутарсен наци автономийӗн ертӳҫинче чылай ҫул тӑрӑшнӑ Фарид Кибатдинов 9 ҫул каяллах пуҫарнӑ пулнӑ. Унтанпа чылай ҫул иртрӗ пулсан та вӑл хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасӑр пултарулӑх коллективӗсемпе юрӑҫсене пӗр лапама пухать. Хальхинче те туслӑх уявне Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл, Чӗмпӗр, Чулхула тӑрӑхӗсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем килсе ҫитнӗ. Ытти регионсенчи 60 яхӑн хастар савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва онлайн мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш хутчен эпир кунта пирӗн пата положени килсессӗн эпир тӳрех ярса патӑмӑр хамӑрӑн национальный ташӑна чӑваш ташши Ахаяс. Питӗ хавас пирӗн ташӑна курнӑшӑн, суйласа илнӗшӗн, эпир кунта паян пире кунта чӗннӗшӗн хамӑр пултарулӑхпа халӑха паян савӑнтаратпӑр тесе шутлатпӑр. Фестиваль икӗ тапхӑрпа иртнӗ. Малтанласа конкурсантсем хӑйсен ӗҫӗсене куҫӑмсӑр майпа тӳресем патне ҫитернӗ. Вӗсенчен чи-чи пултаруллисем гала-концертра халӑх умӗнче хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Фестивальте хутшӑнма палӑртса 100 ытла заявка килчӗ пирӗн пата. Эпир вӗсенчен пуҫтарса илтӗмӗр чӑн лайӑх коллективсене, пултаруллӑ коллективсене. Шутлатӑп, ҫакӑн пек фестивальсем пирӗн кашни ҫулах ирттермелле. Вӑл пулӑшать халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме Чӑваш Республикинче, аталантарма малалла та. Фестивале халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес, хутшӑнӑва ҫывӑхлатас, тӗрлӗ наци культурине упраса хӑварас, вӗсене ӑруран ӑрӑва вӗрентсе пырас тӗллевпе пуҫарнӑ. Палӑртнине кашни ҫулах пурнӑҫласа пынине уява хутшӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫынни ҫирӗплетет. Хальхинче Гран-прие тутар юррисен Ялкын ансамблӗн хастарӗ Ева Аркадьева, ҫавӑн пекех Каҫал тӑрӑхӗнчи Мишар юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗ, Тутарстанри Гульжамал фольклор ушкӑнӗпе Авыл данс хореографи ансамблӗсем тивӗҫрӗҫ. Ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен авалхи йӑла-йӗркене упраса чӑваш халӑхӗ Акатуя тухать. Халӗ ҫак уява ака-суха пӗтерсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑн та, хӑш-пӗр ӑсчахсемпе таврапӗлӳҫӗсем урӑхларах шутлаҫҫӗ. Авалхи чӑвашсем Акатуя ӗҫ вӗҫлесен мар, уй-хире тухас умӗн ирттернӗ-мӗн. Ҫапла майпа вӗсем Аслӑ Турӑран пысӑк ӗҫ тума пил ыйтнӑ пулать. Апла-и капла-и Акатуй паян та чӑваш халӑхӗн асӗнче, чунӗнче, пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. 21-мӗш ӗмӗрӗн 21-мӗш ҫулӗнче те эпир ҫӗрпе сухапуҫ пӗрлешнине уявлатпӑр. Уй-хирти ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн савӑнса канса илме те юрать. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче Акатуй кӗрлеттерме ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Хамӑр енче кӑна мар, Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те Акатуй йӑли-йӗркине ҫирӗп тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Питӗрти чӑвашсем ҫулсерен тӗрлӗ вырӑнта ирттереҫҫӗ халӑх уявне. Кӑҫалхи Акатуй та юрӑ-ташӑпа пуян пулчӗ. Унпа кӑна ҫырлахмарӗҫ питӗрсем. Тӗрӗ куравӗ йӗркелерӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлерӗҫ. Чӑвашсен чаплӑ ӳнерҫисен ӗҫӗсемпе те паллашма май пулчӗ Питӗрти чӑвашсемпе Акатуя килнӗ ытти халӑх ҫыннисен. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем те яланах пысӑк йышпа анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ тӗп уявсенчен пӗрне – Акатуя. Кӑҫал унта Чӑваш Республикин пысӑк ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пухӑннисене республика культура министрӗ Светлана Каликова саламларӗ. Мӗнле хитре тумсемпе эсир, мӗнле савӑнтаратӑр эсир хӑвӑр юрӑпа, ташшипе ҫак Ульяновски облаҫре пурӑнакан ҫынсене. Тавтапуҫ сире хӑвӑрӑн йӑла-йӗркене, хамӑрӑн йӑла-йӗркене упраса хӑварнӑшӑн. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр тӑрӑхӗн ертӳлӗхӗ пырса чыс турӗ чӑвашсен аслӑ уявне. Республика тулашӗнчи чӑвашсем Акатуй кӑна мар, ытти нумай ӗҫ-пуҫ та йӗркелеҫҫӗ. Тутарстанра ҫак эрнере «Юрла чӑвашла» ятпа ирттернӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ интернет уҫлӑхӗнче иртнӗ пулнӑ. 350 ытла ҫын чӑвашла юрласа ӳкерсе илсе ярса панӑ конкурса. Хусанти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ гала-концертра вӗсенчен вуннӑшӗ хутшӑнма тивӗҫнӗ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи Теччӗ хулинчи чӑваш пики Ирина Козлова. Тутарстанри Пӑва районӗнче вара сӑвӑ уявӗ иртнӗ. Ку тӑрӑхри Пӳркел ялӗнче чӑваш, вырӑс, тутар классикӗсен хайлавӗсене вулакансен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Поэзи уявне пуҫараканӗ ку тӑрӑхри хастар чӑваш, паллӑ ҫыравҫӑ Анатолий Малышев. Элшел анне пулсан, Пӳркел атте миҫе ҫынна тӗнче ҫине кӑларчӗҫ, чӗлхе те сасӑ ӑс парнелесе. Сӑмах май, Тутарстанри чӑвашсем те ҫулсерен регион шайӗнчи Акатуй йӗркелеҫҫӗ. Уяв теҫҫӗ вӗсем ӑна. Кӑҫал вӑл Аксу тӑрӑхӗнче утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче иртет. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта ҫитсе килме палӑртать. Вара сире те, хаклӑ куракансем, Тутарстанри чӑвашсен чӑн-чӑн уявӗ ҫинчен каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара хамӑр тӑрӑхах таврӑнар. Ҫак канмалли кунсенче нумай районта Акатуй иртет терӗмӗр. Ӑҫта, хӑҫан тата мӗнле пулассине тӗплӗнрех пӗлтерер-ха эппин. Каҫалсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Вӑрмарсем, Шӑмӑршӑсем, Элӗксем, Трак енсем, Сӗнтӗрвӑррисем, Куславккасем, Тӑвайсем Ҫӗрпе Сухапуҫ уявне шӑматкун, Раҫҫей кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пухӑнма шутланӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче Акатуйпа Сабантуя икӗ кун уявлаҫҫӗ, шӑматкунпа вырсарникун. Улатӑрпа Пӑрачкав районӗсенче вара Акатуя вырсарникун, ҫӗртме уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Шупашкар районӗнче уяв тепӗр эрнере, ҫӗртмен вунҫиччӗмӗшӗнче иртет. Республика кунне кӑҫал ҫӗмӗрлесем йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Акатуя та ҫак уявпа ҫураҫуллӑн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Пӗтӗм чӑваш Акатуйӗ вара ҫав кунах Шупашкарти Амазони паркӗнче пулӗ. Ҫӗрпӳсем вара Ҫӗрпе Сухапуҫ уявне Тихвин ярмӑрккипе пӗрле утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кӗрлеттереҫҫӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗ хыҫҫӑн савӑнма та пӗлмелле. Акатуй лапамӗсем пурне те хапӑл тӑваҫҫӗ. Эсир те, хаклӑ куракансем, пире хапӑл тӑвасса шанатпӑр. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пулуччен чипер юлӑр.